nai tongnai ta khok tai bukhuk suno lamsu ang chengya tipra ini ang kicha kok sana himang kai mohai nang jotono nukjak tei saimano Pushpabanta Palace no hotel khaina hnai chaplai mano tei ang kicha kok sanai Pushpabanta Palace no hotel khai ka hangtai ba bumung salajak tei ingui thangnai tipra sane je laibuma sinimung abo salajak tei ingui thanai bumung salajak tei ingui thangka hangke ini tipra saroni historical monument rok komai thanai ambagino janjane bosongni laibuma rok reserve khai tonna reserve khai tonna bagino archaeological survey of India ni bisingtui reservation act sramka tiprani historical monument rok no state government rok tei central government rok naikoli tonna nago komai ati khai sokoma jagya ti khai mothangi tonna bagise tini o act rok sambono kiaba bumung rok slai simaya kerong ni bekhakti so mohai rok khlai simaya khlai tonghang ka abo o kerong no violation claim se khlai hinke state government ba tangi abono tiprani historical monuments no sokomanani musungjak ba aboni uklogo tamo modu tong abo ki sudu chini tipra sarongni laibuma sabainani naimani da eba aro je imbol tongnai rok a Pushpabanta Palace no borok yaphare riwi rikhe rang mannai haipanongni manu historical monuments rok sabai ka hinke abo chini sinimung eba tipra sarongni identity tipra sa bosongni sinimung eba chini mukhang chini muksak hukumu mukumu tipra sa bosongni bolai jagai kunchugui sini jagai tongmani bebak no komai thanai Pushpabanta Palace no 5-star hotel khaina naimani abo belai no saya abo ki borok saimaya da historical monument rok reserve khlai narukna nango kiaba tipra sarok budui se hapang phayo je sapati phanangthung tipra sarok budui no hapang phaible tangai tipra sarok ni historical monuments rok tangi abo hairok ngi to strike rok khlaina nango hom changrok tilai sejamani phunungani nangba what is the game behind it abon uklogo tamo thumung tong o jaga o kaini game tong kaisan kanke tipra sarok ni sinimung no tipra sarok ni identity no sokomai sinani te kaisan kanke kicha borok lubi tongo bora Pushpabanta Palace no yaphare rike rangmanai borok percentage rok mannai hiaba kerong ni phasingti nai khangkai khlaimi no borok khlai tongo te mohai kabangma khlai bathangka borok India ni constitution no ek rok samjak tongo mothangi tonna bagai mono tebo kaham kai naithok kai naikoli tonna bagai state government nongthung central government nongthung bongthani barta rijak hiaba chini tipra angkai kaham khlaina ka haksani koksiku hamya se create khlailai tongo hamya se create khlailai tongo chino tipra angkai bahai keng na abo haikai takro bukro tipra sa bosongni historical monument nongno identity no laibuma rok no hoisike bahai keng nai mohai rok ngi maya ambagino ek rok sramjak tongo bumung rok slai simaya abo violation ngo o ek ni ya abo khlai simaya baksa borok khlaina nai tung tipra sa bosong rok kamai thang bahai ke chalainai abo historical monuments tei heritage rok abono preserve khlai tonna bagino muthangi tonna bagise tini o kerang rok samjak man archaeological act rok sam 75 year lai thang kai abo hai historical monuments rok heritage rok bumung slaimia slai sikang kai abono kias rok thungmani bisingtui ifli manu abo hai kabangma khlaimia no khlai tongmani sabai tongmani te bumung rok slai tongmaro abono kias thangkang kai tisa hain hai kifli manu abon bagino tipra sarok sichana nangnai uilan simi paithak jara nai tongam bagai jotono na ham